Мӕскуыйы ӕрымысыдысты Беслӕны теракты амӕттӕгты. Кулишкӕты сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны раз Мӕскуыйы ӕрӕмбырд дуне адӕм. Аргъуаны разамонӕг Дзеранты Вячеслав саргъуыдта, чи бацарӕфтыд, уыдоныл. 13 сахат ӕмӕ 5 минутыл аргъуаны фӕзы азӕлыд дзӕнгӕрӕг. Адӕм минут алӕууыдысты ӕдзӕмӕй. Арвмӕ суагътой 334 урс сӕры. Номарӕн мадзӕлттӕ Мӕскуыйы фӕаразынц ӕрвылаз. 17 лет прошло, а до сих пор текут слезы, и мы помним этот страшный день. Не первый год, 3 сентября начинается с того, что мы идем на Николо-Архангельское кладбище, возлагаем цветы к могилам бойцов, которые погибли за наших детей. Зная, что и сегодня есть те, кто защитит наших детей в случае, если вдруг нагрянет беда. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты ном ссардтой Мӕскуыйы областы Мураново музейы хӕдзары дӕр. Хъазаны Мады Майрӕмы нывӕфтыды раз ис сыгъдӕг донгуырӕн. Йӕ фарсмӕ та 2004 азы трагедийы чи фӕмард ӕмӕ ма дунейы хъизӕмӕртты чи бахауд, уыдоны номыл парк. Парчы цы цыртдзӕвӕн ис, уый цурмӕ ӕрбахастой дидинджытӕ. Игумен Феофан саргъуыдта рухсаджы Лити. Сегодня мы здесь преклоняем свои колени и головы возле могил бойцов спецназа, подразделения «Вымпел», «Альфа», храбрых ребят, которые бились в школе номер один, закрывая грудью детей. И, конечно, они навсегда останутся в наших сердцах, и не забыть это невозможно. Многие уже закончили школу, те, кто были освобождены, обрели свою семью. И, конечно, они передают имена своим детям, своим, своему поколению.